Talofa, talofa lava i lenei taeao, taeao o le Aso Sa, o le aso 17 o le masina o Me. E talitonu o lo o taufai tutusa i tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i le tatou nuu masani i ona tulaga faalupe. Faatalofa faapitoa i le Kolisi Faafaifeau a le Pasefika o lo o i ai le toatele o le tatou aulotu, susuga i le Pule ma le aiga, ma susuga i faiaoga ma auaiga, aemaise foi faifeau ma aoao ma faletua ma nai fanau. Faatalofa atu i le laumua o le USP i le mea o lo o alaala ai le toatele o le tatou nuu aemaise le autalavou. Ia malo le soifua manuia. Faatalofa atu i tafale taitasi i luga i Tamavua i le susuga i le Failautusi ma le faletua ma le aiga. Ia faatalofa foi i le susuga i le Sui Failautusi i ina i Domain ma le faletua ma le aiga, malo le soifua. Faatalofa atu foi i ina i Luva Road i le susuga i le Teutupe ma nai ona alo ma si o latou fale i ina i Teki Street, malo le soifua. Faatalofa atu i le Sui Teutupe o lo o i ina i le Nailuva Road, ia malo le soifua i le tatou nuu. Ia o le taimi masani o le tatou lotu taeao i le Aso Sa, ia se i tautai ia tatou i se tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i luma o le Atua. Matou valaau le Atua i lenei taeao i le agaga o le faafetai ma le faamalo i lou alofa ma lou agalelei faifaipea ia i matou ua iu feau ma galuega o le vaiaso sa feagai ai. Ua matou aulia mai lenei Aso Sa, fotu ai foi le malosi aua galuega ua fou mai o lenei vaiaso. Taimi uma lava ua e faia mo le matou ola i lau tausiga, lau leoleoga, lau puipuiga ia i matou. Matou tatalo lava faamagalo o matou sese ma o matou leaga. Le Alii e, lagona le matou faatauvaa i luma o lau afio, ona o le matou ola femoumouai. Faamama ma faamagalo i matou e ala i le tofi taua o Keriso. Tatalo le Alii e, ia e agalelei i nai o matou matua, aiga, uo ma e masani o lo o faamuli mai Samoa, ia ma atunuu e mamao, ia e agalelei ma vaelua tutusa ni o matou manuia. Tatalo mo si o matou nuu nei, o e o lo o feagai ma aoaoga i totonu o le Kolisi Faafaifeau o le Pasefika, ia faapena ona agalelei ia i latou feagai ma tusiga o lenei tausaga. Alofagia le fanau aoga i le laumua o le Iunivesite o le Pasefika, i latou o lo o punonou aua lo latou ola aoaoina. Tatalo ia faamanuia ma e agalelei ia i latou. Tatalo mo matafale taitasi o le matou nuu i ona tulaga tofi, o e o feagai ma galuega i totonu o ofisa eseese, aemaise aoga o lo o ofoina ai le soifua ma le ola. Ia e agalelei ia i latou, faamanuia ia i matou, le matou Ekalesia nei ma matou galuega o faataoto. Faamanuia ia i matou a matou i ai pea i le sa ma le vavao ona o le faamai ua i lenei atunuu. Matou tatalo i lenei aso, matou faalogologo i au afioga, ia fetalai maia e matou faalogologo, o le a se aoga mo i matou i lenei vaiaso. O le matou tatalo faafetai lea ma le matou faatoesega, tuuina atu faatasi ma o matou manao i lau afio. O le aulega lea ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia o lenei aso, ia, ua maua lea mai le Feagaiga Fou, Tusi a Luka, ia, o le mataupu e 9, le fuaiupu e 57, faagata i le fuaiupu e 62. Faafofoga maia ou te faitauina Luka 9, fuaiupu e 57. Ua latou o i le ala, ona fai mai lea o le tasi ia te ia i mea ou te mulimuli atu ia te oe i mea uma e te maliu atu i ai. Fuaiupu e 58, fetalai atu lea o Iesu ia te ia, fai lua o alope, e fai foi mea e moe ai manufelelei, a o le atalii o le tagata e leai se mea e moe ai o ia. Fuaiupu e 59, fetalai atu Iesu ia te ia i le tasi, ina mulimuli mai ia te au. A ua fai mai o ia, le Alii e, tuu maia ia te au se i ou muai alu e tanu i lou tama. Fuaiupu e 60, fetalai atu Iesu ia te ia, ina tuu pea ia i e oti e tanu i o latou tagata oti, a o oe e te alu ma talai atu le Malo o le Atua. Fuaiupu 61, fai mai foi le tasi i le Alii e, ou te mulimuli atu ia te oe, a ia tuu mai ia te au se i ou muai faamavae i lou aiga. Talai atu Iesu ia te ia, o le tago lona lima i le suatosina, tepa i tua, e le tau ia i le Malo o le Atua. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, tumau ia te Ia Lona viiga nei ma aso uma seia oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Maua le upu tatou te mafaufau faatasi i lenei aso Sa, mai le fuaiupu e 57. Sa tatou faitauina i le tusi lea o le Luka i lona mataupu e 9. Ua latou o i le ala, ua latou o i le ala. O le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le faitau aso, sa vavali faatasi ma Iesu. Ua latou o i le ala, sa vavali faatasi ma Iesu. O le aoaoga o lenei aso, o le mulimuli ia Iesu. O le aoaoga lea ua faatatau mo le Tusi Faitau Aso, aemaise foi o le faitauga a le Tusi Paia, mulimuli ia Iesu. O le tagata na faia e le Atua, o le tagata ina ia soifua ma ola e mulimuli i le Atua. Ua tatou soifua ma ola i se lalolagi o mulimuliga, tatou te mulimuli i le tele o mea, tatou te tutupu ma ola ae, ua i ai taiala tatou te mulimuli ai, e limataitaiina ai lo outou soifua ma lo tatou ola. O le finagalo foi o le Atua e faapena, o tatou o tagata e ao ina mulimuli, auina mai foi Lona Alo o Iesu, ina ia faalautele ma faamamafa atili le aoaoga lea, o le mulimuli, mulimuli ia Iesu, mulimuli i le Atua. E foliga mai le aoaoga lenei i le mea faa-Samoa foi lele i le manu ma le fuamanu e mulimuli ai, o le tuamafa filimalae. E foliga mai o Iesu i le aoaoga ua aumai e ao ona tatou tulimataia, e pei o le tuamafa e filimalae, o le manu lea na te filiina ia se manuia, ia se malae e manuia ma saogalemu ma malu lelei ai le fuamanu. E faapena le agaga o le mataupu lenei. O tatou o tagata na faia e le Atua ma soifua ma ola i le lalolagi, ina ia o tatou mulimuli. O le fesili, aisea e mulimuli ai ia Iesu? Aua la e i ai le faamoemoe o le ola. E i ai le faamoemoe o le Atua ma lana tagata mo lana tagata na fai i le amataga ona soifua lea ma ola ma le faamoemoe, e i ai le taimi e uma ai le ola nei, ae faaauauina pea i le Malo o le Atua le tagata na ola e mulimuli, le tagata na mulimuli ma le faatuatua, le tagata na mulimuli ma le lototele ma le faamaoni i le Atua. O lona uiga, aisea e taua ai ona tatou mulimuli? Ia, e mafua ona tatou te tulimataia le manuia o le Atua. Ua uma ona folafola mai e le Atua, ua uma ona faataoto e ala i perofeta, e ala i tusitusiga, o le Tusi Paia, afio mai foi Iesu, o lea lava foi lana anavatau ia outou mulimuli. Mulimuli ia Iesu, o Iesu ia, e mautinoa e tatalaina ai le faitotoa tatou te ui ai i le isi laasaga. O lona uiga, afai o oe o le tagata atamai, ia, aua ne i gata oe i le ola nei, aua a le lelei ona tatou mulimuli ia Iesu, e gata tatou i le ola nei. E uma nei lou soifua a taeao, ona uma ai lea i ina. Ae a mulimuli ma mulimuli ma mulimuli e pei ona faataoto mai aiaiga a Iesu, e mautinoa ai e i ai le isi laasaga, e mautinoa e nonofo e nonofo, ia ma muta e muta, ae faaauau ia le tagata e mulimuli ma le faamaoni ia Iesu. O le tala lenei na tatou faitauina mai le tusi a Luka, ia, e foliga mai e tolu ni talanoaga, o talanoaga a Iesu ma ni tagata se toatolu. O le tala lea o lo o faamauina foi i le Mataio mataupu e 8, le fuaiupu e 18 ma isi fuaiupu e sosoo ane ai, o lena foi e faamau ai le tala lea. O le tala lea o lo o faamauina i le mataupu lea e 9 o le Luka, o lena foi e faamauina i le Luka i lona mataupu e 14, faasolo mai le fuaiupu e 25 agai le 26. Ia, o lona uiga e le na o le pau lea o le faamaumauga o lo o i ai i le tala lea, i le talanoaga lea a Iesu ma tagata ia e toatolu. Afai e aoaotetele le talanoaga, e foliga mai o Iesu lea e i luga o le ala, o Iesu ua savali, ae faapena loa ona talanoa ai lea ma tagata ia e toatolu. O le aotelega o le tala, ua te i Iesu i le fai atu o le isi tagata, Iesu, se ou te mulimuli ia te oe i so o se mea. So o se mea lava Iesu ou te mulimuli, o fea lava e i ai, o le a le mamao, o le a le latalata mai, o le a le maualuga o le maualalo, ou te mulimuli lava ia Iesu, mulimuli ia oe. Ia, ona fai lea o le tali a Iesu, e a foi, e i ai se mea e nofo ai le atalii o le tagata. Ia, uma lena ona fai atu lea o Iesu i le isi tagata, sau e mulimuli mai ia te au. Ia, fai mai lea o le tagata lona lua lea, ia, ou te fia mulimuli Iesu, ae pau lea o le mea, ia se i ou alu e tanu lou tama. Ia, ona fai foi lea o le aoaoga a Iesu i ai i le tagata lona lua lea. Ma le tagata lona tolu, ia, fai mai Iesu, se ou te fia mulimuli, ae finagalo malie, se i ou alu muamua ou te faamavae i lou aiga. Ia, ona fai foi lea o le aoaoga a Iesu. O le tala la lea o lea sa tatou faitauina. Foliga mai pe afai o lea e malaga Iesu aua e tusa ai ma suesuega a nisi fai mai o lea ua agai Iesu agai i Yerusalema. Manatua foi o le agai atu i Yerusalema, ia o lea ua agai atu i le mea e maliu ai ia ma taualuga ai lana galuega. O lona uiga, o lea e alo atu Iesu i ana puapuaga pe afai o lea e agai Iesu i Yerusalema. O lea la ua aumai ai e Luka le tala lea e faatatau i fesili e tutupu i le ausoo, fesili e tutupu i le mafutaga a Iesu i le taimi lea. O lea o le a agai Iesu i ona puapuaga ma maliu ai, a o le a la le ituaiga mulimuli? E faapefea le faaauauina o le tala? E faapefea le talalelei na afio mai Iesu e tala ai? E faapefea? Ia, pei o fesili ia o lea ua faatupu manatu nei i le vaega lea o le galuega a Iesu lea ua faatulai mai. Ae i ai nai mea taua ua ou manatu e lelei foi le faatupu manatu. O le aoaoga muamua i lou iloa o lo o aumai i le tala lea, ia, ae tatou te le i mei atu i aoaoga, ia, e mafai ona faapea atu o mafaufauga o lo o tatou mafaufau ma tatou talanoaina i lenei aso, ia ua na o ni tasi lea faitauga, e le faapea na pau ia o le faauigaga o le Tusi Paia a le Atua. E tofu lava le tagata, e eseese foi ia faauigaga. Ae ua aumai nisi o faauigaga o lo o manatu e sili ona taua, a o lo o i ai foi isi faauigaga o le tala. E toatolu tagata na o ifo ia Iesu. O le tagata muamua, e foliga mai e te i lava ua fesili ia Iesu ma fai atu, Iesu ou te fia mulimuli. O le manaia ia o le folasaga a le tagata lea ia Iesu, it's the ideal offering. It's the ideal saying yes to the call. Te i lava le fai mai, Iesu ou te mulimuli, ou te fia mulimuli ia te oe. O fea lava le mea e te agai ai ou te mulimuli. O le mea muamua la lea e iloa e le tagata lea, e le i fai atu i ai Iesu, a ua te i lava ua ofo mai. Manaia, manaia le agaga o le agaga o le tagata lea ua foi ua faailoa. Ae fai mai le suesuega a isi tagata, e taua foi le mea lea e aumai e le tagata lea, e taua le mea foi lea, aua le faia se mea ona o le vaaiga o mata. Aua le faia se mea ona o le vaaiga o mata. Fai mai e foliga mai o le tagata lea, e pei e foliga mai na ala ona ofo e fia mulimuli ia Iesu, ona e manaomia foi lele e faapipii o ia ia Iesu. Manatua foi la o le taimi lea, o Iesu o le tagata lea o lea ua amata ona ua tautaua, ua vavao le lalolagi i lena ona aso i le aave o tala o le tagata o le aoao, o le aoao e matautia mea ua na faia, e matautia le faamalologa ua na faia. O lea foi la e taumafai lava le Alii Faaola e i ai ni ona soo e mulimuli ane. Ae i ai foi la ma tagata o la e latou te admire ina le Alii, i le naunautaiga foi lele latou te fia faapipii i ai, latou te fia faapipii ia Iesu. Manatua foi nei ona aso e tatou talanoa ai i mea lea o CV foi ia curriculum vitae pe a faapea e te fia faigaluega. A alu atu la ma lau tusi talosaga foi lele ae vaai atu le falefaigaluega o la e pipii mai ai le saini o le tagata lea sa e galue ai po o le tagata lea sa e aoga ai, o le Iunivesite lea na e aoga ai, e i ai le faaopoopoga o lou lelei, e i ai le faaopoopoga i lou lelei ona o lea e vaai atu sa e aoga i le aoga lea o le USP, ia ae vaai atu o lea sa e aoga i le aoga lea, vaai atu o lea sa e faiaoga, sa e aoga i le faiaoga lea, o le faiaoga lea na matua lelei lava. E pei lava la o le tala a le tagata ia e suesue, fai mai, pei lava e faapena le mea lea na oso vale ai lau tama lea. O lea ua te i lava e le i fai atu Iesu ia mulimuli mai, ae ua te i lava fai mai, Iesu, ou te fia mulimuli ia te oe. O fea lava e te fia alu i ai ou te fia mulimuli. E foliga mai e pei o Peteru e oso vale foi lele i le tala a le tagata lea e fia mulimuli. O nei ona aso, ia ua taoto Iunivesite tautaua o le lalolagi e pei o Oxford i Peretania, e pei o Stanford i Amerika, o Yale, o Harvard, taoto Iunivesite na. O le tele o tagata aoga e fia maua so latou piitaga i aoga ia pe afai e fia aooga ai. A e sau la ma lau tusipasi foi lele o la e pipii mai ai sa e pasi mai Oxford, sa e pasi mai Harvard ia po o Yale o fea lava, ia po o le USP foi aua o le aoga maualuga lea i ina, it gives you that extra boost i lou reputation ma lou calibre o oe o le tagata. E pei e faapena la le mea lea e fai mai lea e iloa e le tagata lea. E pei o le tagata e le o fia mulimuli sao ia Iesu, a o lea e suesue se auala e pipii ai, e faapipii ai, e iloa ai e tagata, a, o au lea sa mulimuli ia Iesu, o au lea sa ma faifaimea faatasi ma Iesu. O le ituaiga mulimuli la lena o lea e aumai le aoaoga, aua le faia ona o se vaaiga o mata, aua, aua e le faapena le mulimuli ia Iesu. Aua le fia mulimuli ona faapea ia na ona e fia auai lava se i iloa ai oe, o au lea sa… Leai. O le mulimuli lea e manaomia e Iesu e ese lava le faiga, e manaomia lou alofa atoatoa, e manaomia foi ia lou loto atoatoa. O le ala lea e fai mai ai Iesu i ai, uso, e manaia, faafetai i lau ofo mai, ae vaai, e i ai lua o alope, e i ai foi mea o ofaga o manulele, a o le atalii o le tagata e leai se mea e moe ai. Ia, o le uiga o le tala, o le upu lea alope, e fai lua o alope. Ia, o le alope o le manu, ae i ai foi le gagana Eleni, e mafai ona faapea o le alope o le craftiness, o le atamai foi lele taufaavalea taufaasee, o le alope. O lea la a tuu foi la se isi faitauga lea fai mai e Iesu, uso, ia, e i ai lua e lalafi ai mea ia o alope, o tagata foi ia taufaavalea. Ia, e i ai foi ofaga e lalafi ai mea o manulele, a o le atalii o le tagata, ia, e leai se mea e faagaulua ai lona ao. O le faa-Samoa na e aumai, na e fai mai le faa-Samoa, a foi e leai se mea, o le atalii o le tagata e leai se mea e moe ai. A o le faa-Eleni na e aumai, o le faaupuga lena e i ai, o le atalii o le tagata, e leai se mea e tuu i ai lona ulu. E leai se mea e faalagolago ai lona ulu. O le upu Eleni lena e manaia lena e aumai fai mai, o le atalii o le tagata, e leai se mea e faagaulu, e leai se mea e faagau e pei e twist ai, e pei e faagaulua ai, e pei e faapio, o le upu lena e pei e aumai pei e faapio ai lona ulu. Manatua foi la le aoaoga lea, o le ulu o le tagata o lona laumua lea, o lona representation o le ao o le tagata. A o lea la e fai mai le aoga i le tala a Iesu, uso, o le mea lea ou te faia, e moni lava e fai lua e lalafi ai le au taufaavalea, ia, e lafi ai alope ma mea o… ia, ae o le atalii o le tagata, e leai se mea e faapio ai. O lona uiga e leai se mea e moe faagaulua ai. O le agaga lea e taumafai le Alii e avatu, o le avea ma soo, you become homeless, you become a nobody. Afai la, tusa o lea e fai atu Iesu, afai la o lea e te sau e te fia mulimuli ona e fia tusia i lau CV o oe sa e mulimuli ia te au, e fai atu ia oe, leai. O le mea lea, you have no home. E leai sou aiga, you have no place, you become nobody. E i ai la le eseesega lea o le mea lea e naunau lau tama lea e fia ofo mai ona o mea manaia ia e i ai faaopoopoga mo ia, e faaopoopoina ai lona matagofie ma lona lelei, a o lea e fai atu Iesu, leai uso, o le mea lea o le mulimuli ia Iesu, e leai sou aiga e te moe faagaulua ai. E aveifo ai se lagolago a se umu tulou e faapio ai i luga lou ulu e te moe. O lona uiga, o le extremity o le leai o se tulaga, leai se aiga, o se aiga e leai. E pei la o le uiga lea o lea e tau faamanino ai. O le aoaoga lona lua, o le aoaoga lona lua, aua le faalotolotolua. O le tagata lona lua lea o lea na saofai ia Iesu. Fai atu Iesu i ai, ia, sau e mulimuli mai ia te au. Fai mai le tagata lea, Iesu ou te fia mulimuli ae malie, se i ou alu e tanu lou tama. Se i ou alu e tanu lou tama. O le aoaoga lea e aumai, aua le faalotolotolua. Ae i ai mea malie ia i lo le vaega lea o le tala. Se i ou alu e tanu lou tama. E le o taua mai e Luka ua maliu sona tama. O le mea muamua la lea, ua nofo le tagata lea ma faaoti lona tama. Se i ou alu muamua e tanu lou tama, ae le o taua mai fai mai ua maliu lona tama. Leai, tusa le implication lea e aumai i lana tala ua maliu lona tama. Ae malie, ou te fia mulimuli, ae se i ou alu muamua se i tanu lou tama. O le... E i ai mea malie lea e i le tala. O le mea muamua, o le tu faa-Isaraelu, e leai se oti e moea. A maliu nei lava, e teu nei lava, e falelauasi nei lava, e le moea se... O lea la, afai la o lea e fai mai lau tama lea se i ou alu e tanu lou tama, o lona uiga afai o lea ua oti i le aso lea lona tama, ia, sa le tatau la ona i o i le potopotoga lea, sa le tatau ona i o ia Iesu, a o lea ua pei ua aumai e le tagata lea pei se faanoi e fai ai lana tala ia Iesu. O le mea muamua la lena, pei e foliga mai o lea ua nofo lau tama lea ma faaoti lona tama, ae le i oo i le taimi e oti ai. O le mea lona lua, o le faaupuga lea fai mai se i ou alu e tanu lou tama. Afai e le i oti lona tama, ia, o afea la e tanu ai? Tusa o le implication lea e aumai i lana tala foi lele, afai la o lea e le i oti lou tama, se i ou alu se i tanu lou tama, se i ou alu se i faatali se i oti lava lou tama. Whenever e oti ai lou tama i le isi 10 tausaga, le isi 15 tausaga, ma ou faatalitali ai lava. Tusa la o lea e iloa lelei atu lava e Iesu, o le matua faitogafiti lava o le tali lea. Sau e mulimuli mai ia te au, fai mai se faatali se i ou alu e tanu lou tama. A o le a le mea na e sau ai e le alu i o e tanu lou tama pe afai o lena ua maliu lou tama? A o le a le mea lena e sau ai? Ua e nofo ma faaoti lou tama? Ia, e ese le maoae o le tagata, e tagata e mananao e fia fai ma soo, e fia ofo e mulimuli, ae i ai lava o latou vaivaiga ia. O le isi mea i le vaega lea o le tala, ia, o le taua o le tama, se i ou alu e tanu lou tama. O le tu faa-Hepelu ma le tu faa-Isaraelu, o le tatalii, the next in line. Afai la o se aiga e maumea ma tu lelei ma tele le tamaoaiga, o le taimi lava e maliu ai le tama, o step in loa lea o le atalii, le atalii matua. O lona uiga la, o lea e fai mai le tama lea, se i ou alu muamua se i tanu lou tama. O lona uiga o lea e naunau le alii i le oa ma le tamaoaiga pe afai o lea, a, se i ou alu se i ou alu e faatalitali. O le a le taimi e maliu ai lou tama, ona fai lea ma au. Se i ou alu e secure muamua le oa faalelalolagi, tusa o le bottom line o le mea lena. Se i ou alu se i taofi muamua ma aoao lelei ma faaputu lelei, ona ou sau ai lea mulimuli. Ia a o le uiga o le tala a Iesu na fai atu, ia, tuu e oti i o e te tanu i le au oti. A, o le uiga o le tala a Iesu, afai o lou tama o la ua oti, oti faaleagaga, ia o ifo tagata o la e i tua mai le malamalama, o ifo la e tau e teu. So o le aoga lea e fai atu ai Iesu, e mafai lava ona e alu e tau, e mafai ona e alu o oe le tagata o le Malo o le Atua, e mafai ona e alu e tanu, ae mafai foi ona o ifo tagata. Afai o se tagata oti, e ona o ifo isi tagata tagata e le i maua le ola, o ifo latou e tanu le tagata oti. A o oe, sau oe e alu e a foi e talai le Malo o le Atua. Tasi la lea aoaoga o lo o aumai i le vaega lea o le tala, aua le faalotolotolua, aua le aumaia le oa ma le tamaoaiga, se i ou alu e fai le a, se i ou alu e fai lenei, se i ou alu e fai lea, se i ou alu se i faataofi lelei lou aiga, se i ou alu e faamautu mea ia. Ia, ona faapena lea ona faatoa ou sau ai lea e fai lau galuega. E leai, e le faapena. O aoaoga a Iesu, a fai atu loa, tuu mea uma, sau e alu. Ia, ma le aoaoga lona tolu, aua le tepa i tua. Aua le tepa i tua. O le tagata lona tolu lea na talanoa mai ia Iesu. Fai atu Iesu, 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 le tagata e sau e mulimuli mai ia te au. Fai mai Iesu, ou te fia mulimuli, ae faamolemole, faataga mai au se i ou alu se i ou faamavae muamua i lou aiga. O i la lea e pei e le... a o le vaai lava ia i le tali a Iesu e pei ua paa, pei ua fai si mamafa tele o le tala a Iesu foi lele, aua le tago le lima i le sootosina ma tepa i tua. E foliga o la e fai atu pei e faale-taua ia Iesu ia tagata se i alu faamavae, ae le o le mea lena o lea e fai mai ai Iesu. O le mea lena o lea e malie, e fai mai le aualii, ua leva ona iloa e Iesu mea la e i o latou loto. Ae fai mai le autama lea, e fia mulimuli lava Iesu, ae soo alu muamua e faamavae i lou aiga. La ua leva ona iloa e Iesu, lea fai atu lea o Iesu, aua le tago, tagata e tago le lima i le sootosina ma tepa i tua, ia e leai sona aoga ia i le Malo o le lagi. O le tepa i tua, o le ata lea e aumai e Iesu o le tagata faifaatoaga. Ae oo i le tagata ae toso e le povi le masini tele, le suotosina lea e agai i luma ae faamalu atu ae eli atu e le suotosina le palapala i tua. Ae vaai lelei la i ata o tagata ia, e ese le manaia foi lele, e alu le manu i luma foi lele, nei ona aso o le palau, a o tua mai la o le mea lea, e te vaai e mafola uma le, e uma ane ua laina atu mo mea o le eleele foi lele ua faavasega lelei ona eli mo laina foi ia e eli atu e le masini lea o le suotosina. O le manaia la o le mea lea o le ata lea e aumai, ae tilotilo i ai i tua, o la e te tu i lona tua e tilotilo, oka, maoae le matagofie o le au galuega lea e fai. E eseese lava faauigaga a tagata i le mea lea o le tepa i tua, ae ua ou manatu o se mea taua lea fai mai Iesu i, aua le tepa i tua, o le mea lea o lou faitau ni ou lelei. O le tagata e fai mai e fia mulimuli ia Iesu, ae faalavelavea i le mea foi lea se i faitau ni ona lelei. E moni lava o lea e fai mai se i ou alu muamua i lou aiga se i ou faamavae. E le o se mea leaga le faamavae i aiga, ae leaga o le mea lea e tupu i i, lea e popole ai Iesu, e alu atu le tagata lea, faasaga ane loa le aiga fai ai lenei ma lena, lenei ma lena, faapena loa, vaai, o lou taimi lea, o lou taimi lea e te tulai mai ai, o ou agavaa na e i ai ma mea na ua e mafai ona e fai, au aoga na ua e fai, o au tusipasi na ua fai, o ou tulaga na ua fai oe ma pule i le a ma le a, o le taimi lenei o oe. O le taimi lenei e te tulai mai ai e vaai le tatou aiga ma vaai le tatou nuu, ia ma fai mea mo le sosaieti. O le mea la lena o lea e manao Iesu e... Aua le tepa i tua. Fai mai Iesu, o le tagata e tago le lima tilotilo i tua, tilotilo i tua o le a lona uiga? O le tagata o la e tilotilo i tua ma faitau ona lelei. Pei o le tama lea o Nepukanesa, ina ua vaai atu Nepukanesa, Nepukanesa na mafola mai o le nuu o Papelonia, e le o Papelonia tele ea lenei na fai ai lou malosi. E i ai la taimi tatou te in life o tatou tagata taumafai, tagata tausili, tagata tauivi. Ae i ai lava taimi tatou te fai ai mea lelei ma mea maoae mea tatou te fai. E le o se mea leaga. Ae afai loa o lea ua valaau Iesu ia te oe e saumulimuli, ia ona iloa lea, aua le faalavelavea mea na. Leaga e i ai taimi e te tu ai ma tilotilo i tua faapea, a, maoae lau, maoae le mea lea na ou fai, maoae lou lelei, maoae lou aoga, mea na ou fai. Iesu, se i ou alu muamua. A, e leai, a fai mai loa Iesu mulimuli, tuu mea na. Ae aua tatou te faitau. O le mea lea o lea e tupu ia tatou, fefoifoiai ai le tagata mulimuli i le Atua. Mulimuli ane, leaga e i ai taimi e alu alu lava tilotilo i lona aoga, a, sole, se o tilotilo i lou malosi ua alu. Ona e faitau lea ma faapea, a, se ua tele lou malosi ma lou ola ua alu i mea ia. Ia, o le aoaoga lea ua aumai mo tatou i lenei aso i le tala lea. O le mea muamua, aua le faia le, aua le mulimuli ona o le vaaiga a tagata. Lua, aua le mulimuli faalotolotolua, alu atoa i ai. E uma ai le ola, uma ai. Alu, aua le faalotolotolua. Ia ma le mea lona tolu, aua le alu alu faitau ou lelei. Aua le alu alu tilotilo i tua ma faapea, a, se o lou aoga, lou aoga. E leai. A ua ofo le ola mo le Alii, ia ofo le ola mo le Alii. O lou alofa lena ia Iesu, o lou alofa foi lena ia oe. Ia, tatou nuu i lenei taeao, o le tagata mulimuli, ia, e faapena, e mulimuli ma le totoa, e mulimuli ma le tatau. Aua e se mea e ala ai ona mulimuli? Sili lea mo tatou. O le a le taua o lea mea o le mulimuli? O le a le mea, o le a le taua? Ia, o le taua lenei, o le olaga lenei, o le olaga o le mulimuli ia Iesu. E uma lau aoga i inei maua lau BA, maua lau MA, maua isi tatou AA ia e sue. Ae a uma mea na ae tatou le maua le Malo o le Atua, ia, e le iloa po o le a le aoga mo tatou. E taua tatou mea o lo o fai, tatou tausili i aoaoga ma galuega, e taua mea na, e taua tele. Ae afai e avea mea ia ma tatou achieve mea ia ma tatou maua mea ia, ae tatou le maua ai le Malo o le Atua ona ua tatou lape i le ala, o le popolega lena. O le popolega lena. Afai la o lea tatou te aooga, tatou faigaluega, ia tatou faia mea uma, ia ona o le tatou faia mea uma ma lo tatou lagona le taua o le mulimuli, tausi ana Tulafono, anaana i poloaiga a le Alii, mafuta ia te ia le tatalo, faalagolago ia Iesu, faapena ona fai, tatou lava o tagata mulimuli e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia manuia lenei vaiaso i ona feau ma ona galuega. Tatou tatalo. Faafetai i le upu ua folafola mai mo i matou le Atua le Tama, ua faaaogaina mo i matou, ina ia matou iloa le taua o le mulimuli ma le malamalama i auala ua e finagalo matou te mulimuli ai. Faamanuia le matou faalogo, ia manuia lenei aso i le matou malologa, manuia le matou nuu, manuia uo ma aumea mamae ma e masani, manuia Fiti, manuia Samoa, manuia i matou uma lava. O le matou tatalo lea i Iesu le matou Alii Faaola. Amene. Manuia lenei aso Sapati. Soifua ma ia manuia.